Bella raga, visuale gopro Non so cosa si possa vedere Guardate il mio volante, guarda Luis Cos'è che c'è qua? Aspetta, oh eccolo Un fume Gino Guarda che figo Mettiamoci le pici Ok Occhio a Maruga Occhio al cane Ce ne sono due anche Gino Guarda che figo lì Dove andiamo? Adesso cado Dove andiamo? Guarda qualche salto Nooo Ho sbagliato Anche i palazzi E tutto E questo è un palo Un esemplare di animale figo Adesso esce una lega a trovare da qua E' lì No è andato via Togli i nodi Un esemplare di... Tre esemplare di cane Che cazzo fai? E' stato un besofino No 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 Dai facciamo una penna E' stato un esemplare di mare E' stato un esemplare di mare se c'è del vento non è colpa mia ma è colpa del vento sei di notte qua quanto è inquietante recuperiamolo va metto avanti oh madonna no no Luis no Luis regge no Luis raga se questo video esce sono ancora vivo si si vai siamo riusciti a scappare raga nessuno è morto tranne non lo so la verità è l'edito tre marce posso diventare ventiquattrisima marcia eh adesso cosa dove andiamo ci vediamo dopo oh destra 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 non lo so non lo so